Good evening janai di ase North East 8 laga Nagamese news viewers khan sob ke. Aji laga main headlines. BJP National President JP Nadda pra aji Guwahati te party manifesto release kora homoi te koise ki CAA implement kuribole hi ase. Center pra aji khobor dise ki April 1 pra 45 years and above khan COVID vaccination lubole paribo. iLearn platform aji launch kurise State Health Department aru USAID nishtha pra. Dreams and Chaos web series Kashi Indian International Film Festival te nominated hoi kena ase. Assam Assembly elections March 27 te shuru hobole ase. Aru CAA, Citizenship Amendment Act laga upor te bishi kotha choli ase. Enika homoi te BJP pra CAA laga upor te State BJP President Ranjit Das pra kali koise ki CAA to implement kuribole hi ase. Aru aji BJP National President JP Nadda pra bi party manifesto release kora homoi te CAA to implement shuru kuribole ase in letter and spirit, enika janai dise. BJP pra 10ta commitments di kene ase, kinika Assam ke next 5 years, aha 5 saal te transformation aru bhal kuri dibole karne. Etia tak Congress party to jodi Assam te jitise koile to CAA hatai dibole wada di kene ase. BJP laga National President JP Nadda kowa to CAA already Parliament pra pass kuri dise aru implement cholabole hi baki ase, enika koise. BJP pra meeting te NRC opor te bi system thik kuri di kene genuine Indian citizens ke protect kuribole ase, enika koise. Assam Assembly elections karne iman din campaign kuri thakia to BJP leaders kun bi CAA upor te mukh khola nai. Hoile bi ek dui din age te State President Ranjit Das pra janai dise ki CAA BJP party laga ideological commitment ase aru hatabole naparibo koise. Citizenship Amendment Act, CAA, 2019 te ekta law kanun banai dise. Itu law laga hisab te Hindus, Sikhs, Jains, Parsis, Buddhists nohole bi Christians, jun manu Pakistan, Afghanistan aru Bangladesh pra ase aru tate persecution face kuri kene India te December 31, 2014 tarik aru itu laga age te punchise, tai khan ke Indian citizenship di dibole ase. Center pra aji khobor dise ki April 1, April 1 tarik pra jun manu 45 years above, 45 years pra upor ase, tai khan COVID vaccine lubole paribo. Union Minister Prakash Javadekar pra appeal kurise ki jun manu 45 years aru upor ase, tai khan nijor ke register kuri lobi vaccination karne. Etia tak COVID vaccination phase te khali jun manu 60 years above ase aru 45 years above dusra bimar bi thakia khan ke hi vaccination lubole chance di kene ase. Aji laga decision Coronavirus Task Force aru experts laga advice lui kene cabinet pra itu faisla luise koise Javadekar pra. Government of Nagaland aru USAID Nishtha partnership pra aji iLearn application launch kurise. Itu application community health officers khan ke capacity building aru application tracking korate modot dibole ase. Mission Director Dr. I Talitemsula Jamir pra koise ki itu application pra community health officers khan clinical aru non-clinical skills te bishi modot pabole ase. Itu application laga training te virtual reality, animation, 360 degree videos, inika system khan cholabole ase koise. Itu platform pra community health officers laga progress bi monitor sabole paribo koise. USAID laga health officer director Sangeeta Patel bi koise ki iLearn platform pra RMNCH, NCD, TB, COVID-19 laga upor te multi skilling improve kuribole paribo. Health Minister S Pangnyu Phom pra frontline workers khan ke ji saman aru equipments lage, itu sob dibo, knowledge aru skill development kuribole karne aru pandemic to fight kuribole karne, inika tai pra janai dise. Dimapur aru Peren laga border area te nachina manu kunba pra tin jun ke morai dia pra kali area te bishi tension hoi kene ase. Police aru district officials jaga te joldi punchise aru situation to control te rakhibole parise. Tin jun laga bodies family members ke di dise koise. Peren police pra kowa to duita gari bi julai dise koise. Tata Mobile ekta aru Hyundai Santro. Muri ja duijon laga bodies gari juli ja laga osor para paise koi kene police para koise. Director General of Police Nagaland TJ Longkumer para kowa toh Special Investigation Team, SIT, set up kuri luise aru senior police officer para etu head kuribole ase koise. IRB laga ekta company aru Special Task Force laga ekta unit affected area te ase aru section 144 CrPC bi tate lagai di kene ase. Dimapur public karne bhal khobor te Advisor Power Tovihoto IME para 2 into 10 MVA substations Forest Colony Dimapur te inaugurate kurise. Etu substations IPDS, Integrated Power Development Scheme, Central Scheme para banaise. Advisor Power IME para koise ki etu notun substations para Dimapur citizens khan load shedding komti hoi jabo. Etu substation Dimapur te 10th substation, 10ta hobole ase aru etu para Dimapur area bishi cover kuribole paribo. Prepaid electricity meter laga kotha te IME para koise ki gaon buras aru leaders khan logote first awareness meeting lobole ase. Inika kuri kene tai khan bi nijor laga areas te public ke bujai dibole paribo. Power Department laga Chief Engineer Moa Aier kowa toh Dimapur 50% state laga power demand aru consumption yate hoi. Dimapur laga demand 1993 te 18 megawatts hi thakise aru etia 90 megawatts punji kene ase. Kom se kom 500% increase hoi jaise. Nagaland laga first web series Dreams and Chaos, junto Sentilong Ozukum laga book Dreams and Chaos para ase. Etu laga web series Kashi Indian International Film Festival Awards te Best Web Series category karne nomination pai kene ase. Etu KIIFFA Awards April 2 para 4 tak Sharda University Greater Noida, IMS Ghaziabad aru Hansraj College Delhi te lobole ase program. Dreams and Chaos web series laga director Bendang Walling para koise ki pura team bishi khushi pai kene ase. Etu Indian International Film Awards karne nominated web series to select hua karne. Jitibo na haribo etu tu najane, hoile bi nominated hua bi dangor kotha ase. Aru etu para youths khan ke motivate kuribole lage. Khali government jobs nohoi, family palibole. Inika Dreams and Chaos laga director Bendang Walling para koise. Viewers khan sob ke pandemic time te mask lagabole, hat dolabole aru social distance rakhibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi, latest news aru stories pabole karne.